Tulliullugu aallakaatilerparput atuagaq nangeqattaartoq Aallarussineq, immikkoortuni 15-iusuni immikkoortut arfineq-pingajuat. Tassannga atuakkiortuuvoq Mette Newth, kalaallisuunngortitsigullunilu atuffassisoq Marianne Petersen. Aallarussineq, immikkoortut arfineq-pingajuat. Mister Mowinckel inunnik eqqumiitsunik akisunerpaamik akiliiniartunut kunngip illoqarfiani tunisissamaaqisoq ulluni kingullerni taaneqaannaraangata annilaangasorujussuanngorpoq. Nalunngilara sooq kamattarnersi inuit taakku taaneqaraangata, nuliatami naammagittaalliorlunilu oqulunnera tusaasarakku. Nuliata inunnguakkuluit taakku takusimanngikkaluarlugit qularinngivippaa Saatanip aggersitarigai. Ingasagivaa misterip nersutit nujuartat inuarnikut illersormagit. Taamaaliornera Guutimut mitallernerunerarpaa nunaqqatiminniit uumissugaassutigineqarlugu ilaqutariinnullu imminnut kanngunarsaataaneqarlugu. Pingaartumik maannakkut panitsik doktor Abrahamimut pissaanilissuarmut katingajalermat. Misterit kuisimanngitsut marluk piinnarlugit qanoq taamak pilliuteqartigissagami. Paasisinnaavara nuliami naammagittaalliortuarlunilu uterisartuartup misterip annilaanganngitsuunngitsup qanoq ilumigut anniaritigigaa. Malugisimavaami nunaqqatitik palasitut Absalonitut isumaqartut. Tassa kuisimanngitsut kanngunarsaataasut Guutimik mianerinnittunut ileqqorissaarnissamullu. Nalunngilaalu suli ajornerusunik pisoqartussaasoq, tassa annilaangagineqarmat kuisimanngitsut ilisiillutik ajortuliorlutillu illoqarfitsik eqqussagaat. Palasiat oqaluussisarfimmiit inuit annilaanganerannik ilasaajuarpoq. Guuti pillaanissaa qanillivoq. Isumaqartoqassanngilaq Guutip aterminik illernartumik naalagaaffimminillu narrunarsaasut ilaginnassagai. Sukangasaartorsuulluni oqaluussigaangat ilagiissai annilaanganermit suujunnaartarput. Oqaluffimmi issiavinni sallerni issiasarput nunaatilissuaq eqqartuussisoq illoqarfimmilu pisortaatitaasut. Palasip oqaasii isumaqatigalugit sikisartarput taakku. Illoqarfimmi oqaluttuat ilumuunngitsut ingatsikkaluttuinnarput. Inuit kiisa oqartalerput inuit uku marluk isigaqaratik kukiffaqartut. Arlalinni takuniarneqartalersimapput unnuakkut illut qulangiallugit timmisut qernertorsuarninngooq suloqarlutik. Arlalissuit naammattuisarsimapput nersussuarnik napparsimalersimasunik meeqqanilluunniit kissarneqalersimasunik. Qangami taava taama sivisutigisumik illoqarfitsinni piunngitsorsuarnik iliortoqarami. Tamatumuuna pisuutitaallutik pasilligaanngillat arnat utoqqaat qinigasut imaluunniit ueq akiniaarusuttoq. Sakkortunerujortuinnartumilli paasisaasut tassaapput inunnguakkuluit. Sakkortunerujortuinnartumilli paasisaasut tassaapput inunnguakkuluit marluk kikkuuneri ilisimaneqanngitsut silarsuarmit nalusatsinneersut. Kinaluunniit uppernarsaasuujumanngilaq ilisiitsuunnginnerannik. Takornartat illersortissaqanngillat uumissorneqarnertik alliartuinnartillugu. Sulilu ajornerusumik pisoqarpoq. Tassa aamma uanga pasilligaalerama. Timikkut innarluuteqarama inunnit inussiarnisaarfigineqarneq ajorpunga. Tamannali soqutigisimanngilara. Inuilli Saatanimik illersuisutut pilermannga ersinermit sapingajalerpunga. Takornartat parnaarusimaneqarfiannukartarnera avaannguisimaqalugu ullut tamarluinnaasa tassunngartarnera sapingajalerpara. Inuit itinnginneranni isertorlunga ullaaralaaq anisalerpunga illoqarfimmiullu innakatereeraangata aatsaat angerlartalerlunga. Taamaalillunga naapitaqassaarpunga inuilli oqallinnerat silaqanngitsutut iliornerat milliartunngilaq. Nalunngilara takornartallu qanoq pineqariaannaalluta. Diaavulummi silarsuarmit nalusatsinneersut illersunngikkukkit takornartat eqqartuunneqalerpata uppernarsaasinnaasariaqarpunga. Uangami kisima ullut tamaasa ilagaakka, qanoq iliuusaat tamaasa ilisimallugit. Mister Mowinckelip unnuit ilaanni igaffiup silataani torsuusami taamatut oqarfigaanga, parnaarusimaneqarfianniit nipaarsaarlunga iserama. Kamaammerujussuaqqaariarlunga annilaartorujussuuvunga. Mister Mowinckel uanniit suli annilaanganeruvoq. Sajuttuinnaavoq kiaguttorujussuulluni. Paasissaanngitsunik isussualuutigitigalugit takornartat ukua ajortuliaat suugaluarnersut. Ilisiitsuupput, isussuppoq, qiiammerterujussuarlunga. Oqaasii taanna inuit ajortuliaanni tamanit ajornerpaavoq. Allamik pillaatissaqarani taamaallaat ikuallagaanermik. Mister Mowinckel aalajangersimavoq eqqartuussisoq qinnuiginiarlugu, takornartat ukua eqqartuunneqassasut toqutsisimasutut ilisiissimasutullu. Taamaaliornermigut kimilluunniit pasillerneqarsinnaajunnaassaaq saatani kiffaalu illersugarigini, isumassarsiaminullu tassa uanga illersortissarsiarinialerpaanga. Imminut annaanniarniarit Christina, oqaatsini utertuarpai. Uppernarsaannassavat silaannakkut timmisut takunikuullugit. Siullermik annilaartorujussuuvunga allatummi periarsinnaannginnama. Annilaanngikkaluarumami toqqarlunga oqarfigissagaluarpara qanoq isumaqarfiginerlugu. Oqarsinnaalillatuarama oqarniarsuarlunga oqarfigaara: Ilumuunngilaq. Inuit oqaasii ilumuunngillat, ilisiitsuunngillat. Arraa, Naalakkat ikiorumanngiliuk? Pisassat pissavat, kamattorsuulluni oqariarluni qimaguppoq. Unnuaq taanna Henrip inaanut matua sivisoorsuarmik kasuttorpara. Sivitsullartorlu mappiuppaanga atuarsimanermit pigaarsimanermillu qasusimaqaluni. Henrik, qinnuigaara, oqaasissakka tusarnaarluassavatit. Kiinaa qasoqisoq uisaallappoq. Iniminut nusullunga isertippaanga oqaluutigaluni ima: Siullersaallutit oqaluttuutissavakkit, Christina. Uppernarsaatissanik nassaarama. Oqaasissakka tusarnaaqqullugit ersinermik qiaatigalunga uteriiserfiginiarinni sianiginngitsutut pappiaraatini passuppai. Nalunngiliuk oqaluttuatoqqani allassimasoqarmat Norgemiut imarpissuaq napillugu Islandiliarlutik tassanngaanniit Grønlandimut ingerlaqqissimasut. Tassunga nunassikkamik inuulluarlutik inuulerput. Ukiorpassuarni tusarfigineqartarsimariarlutik tusarfigineqassaarput. Ukiuni untritilinni tusarfigineqarsimanngimmata puigugaasimapput. Pappiaraatimi akornanni ujakkani nanivaa. Maanna paasivara takornartat tikiunneqartut Norgemiut qangarsuaq kitaanut ingerlaarsimasut kinguaarigaat. Ilami uppernarsarsinnaavara tamanna Islandimiutummi allassimammat, ilaa nammineq tusaavat atuarakkit. Kiisami toqqarlunga qiviarpaanga, qiajunnaarpungalu annilaarnermit. Qanoq ililluni ineeqqamini eqqissilluni issiasinnaava ajoqersuinerluutinik eqqarsaateqarluni, inunnguakkuluit ukua toqumut eqqartuunneqariaannaasut. Henrik, anersaaruluppunga. Nalunngiliuk paasisakka qanoq isumaqartut, Christina? Avoqqaarlersutut nipaqarluni aperaanga. Inuit naggueqatigisagut parnaarusimagivut uumasutullu nujuartatut pillugit. Kanngunartuliorfigigut. Kanngunartumik, uumitsaallugu eqqarsarpunga. Ajornerusoqarnerami inunnguakkuluit uku pineqarnissaanniit Henrip tusaajumanngisaanniit. Tusaalaariannga, Henrik, suaarpara. Apeqqutaanngilaq kikkuuneri imaluunniit suminngaanneerneri. Kikkuunerat suminngaanneerneralluunniit apeqqutaatinnagu toqutaasussanngorput. Kiisami oqaatsikka tusarpai kamattorujussuanngorlunilu. Unnuap sinnera sinittoqanngilaq, Henrik angutaalu oqqaterujussuarmata. Toqutsineq ilisiinnerlu, ataata, silaqaraluarpit taama ajortigisumik eqqunngitsigisumillu unnerluutigissallugit? Aamma sooq Kristinannguakkuluk ilanngutissaviuk? Ilumut silaqaraluarpisi? Henrik kamattorujussuulluni suaartarpoq. Umiarsuup naalagaata oqaasii nammineerlutit tusaavatit, angutaata akillugu suaarpaa. Angutit taassuma oqaasii upperaagit, Henrik mitallerluni oqarpoq. Ilumut upperaajuk, uffa nammineerlutit qaninngarnikuullugu nappartanik pingasunik orsunik imalinnik tilliffigeriaraluaraatit. Ilummut anersaarujussuariarluni nangippoq. Nammineerlutit tusaavatit umiarsuup naalagaata tigusassit toqutsisimanerannik pasilliutai umiarsuarmiut uppernarsarumanngikkaat. Aammami umiarsuup naalagaata inunnguakkuluit toqutsisimanerarpai oqanngilaq ilisiitsuunerarlugit. Kiana taamatut pasillerai, naak uppernarsaatissatit? Sivisuumik nillersoqanngilaq. Neriorsuereernikuuvunga eqqartuunneqassasut, mesteri oqarpoq. Kina neriorsorakku, sunillu uppernarsaatissaqaravit? Henrik tassaalerpoq unnerluussasoq. Sivisuumik oqartoqaqqinngilaq. Kina ataata? Henrikip nipaa narrutsassimappaluttorujussuuvoq, angutaatali akiumanngilaa. Unnerluutiginnittut tassaasimassaaq panippit uissaa doktor Abraham ajortumik nalaanneqarnissaminik annilaangajuartuusoq, imaluunniit anaanaga minnerpaannguamilluunniit isigineqarnermini ajoquserneqarnissaminik annilaangajuartoq. Imaluunniit, arriitsumik nangippoq, ikinngutigilluakkatit nunaqqatigut niuertut umiarsuatillillu. Inuit tamakkua aamma eqqartuussisuugamik unnerluutigisaasunik eqqartuussisussaapput. Sunnguamik nipaaruppoq. Soorlumi illumi isersimasut tamavimmik anersaarnerluunniit ajulersut. Innuttaasut pissaaneqartut ilai neriorsorsimavatit inatsisinik atortitsisut. Eqqartuussutissamik qanoq inernissaa siumut aalajangersimassavaat ataata, sunnguamilluunniit uppernarsaatissaqanngikkaluarpalluunniit. Kuisimanngitsut allatulli piliatik akisussaaffigisariaqarpaat. Mester Mowinckel nipikinnerusumik oqarpoq nangaasutut nipaqarluni. Henrik nangeqqipallappoq. Allamik uppernarsaatissaqanngilatit, taamaallaat umiarsuup naalagaata upperisassaanngitsup oqaasii, inunnguakkuluit uku toqutsisimanerarlugit oqaasii. Illilli angutitut tatigisaasutut Guutimillu mianerinnittutut tarnikkut eqqissiunnaarutiginagu ilumut inunnguakkuluit uku imminnut illersorsinnaanngitsut ilisiitsuunerarlugit unnerluutigisinnaavigit? Sumininnguamik nipaarummat mester Mowinckelip anertikkarnera tusaasinnaavara. Henrik ilungersorpaloqaluni qinuvoq. Silaqassutsip Guutillu ilumoortup aqqani taamaalioqinak ataata. Ilisiitsuuneragaasunik malersuisitsissagaluaruit qanoq ajortigisumik kinguneqarsinnaanera eqqarsaatigeriaruk. Eqqarsaatigeriaruk Kristinannguakkuluk ilanngullugu unnerluutigisariaqakkat imaluunniit pinngitsaalillugu eqqunngitsumik uppernarsaasittariaqakkat. Matup silataani tarrup ataani akuersaarlunga sikisarpunga. Qulliikka assannut ilungersorlunga paarlassimasannut kuupput. Aamma uanga siunissara taqqamani aalajangerneqarpoq. Taavami sussa, mesteri oqariasaarpoq. Ilisiitsuliorneq pillugu unnerluussiniarneq pillugu ilumoorneqarsinnaavagit. Uppernarsaatissaqanngilaq naak illoqarfimmiut annilaangaqalutillu oqalukkaluaqisut. Kisianni. Mester Mowinckel nipangersimatsiariarluni nipituumik nangippoq. Toqutsisimanertik pillugu eqqartuunneqassapput, imaattoreerpungami. Oqaatsini kipivai sunnguamillu nipaaruppoq. Isumannik ataata. Uannut paasitinnavianngilat kiap taamarsuaq qulangersimagaatit. Paasisinnaavara inunnguakkuluit toqutsisimasutut unnerluutigineqanngitsoorsinnaanngimmata. Oqarfigeriassagimmali eqqartuussisoq qanoq ililluni killissiorniarnerai oqaasiimi kialluunniit paasisinnaanngilai. Eqqartuussisut namminneerlutik eqqortumik paasiniariaaseqarput, misteri naakkittaappaloqaluni oqarpoq. Eqqartuussisut tatiginngilagit? Soorunami tatigivakka, Henrik sallaatsumik akivoq. Nalunngilara inuit pinngitsaalillugit nassuertinniartaraat kusanaatsumik periaaseqarlutik. Takornartalli ukua qanoq aperineqarnertik imaluunniit sumik nassueruteqarnerlutik paasinavianngilaat. Nangikkamilu nipaa uumissuerpaluppoq. Isumaqaraluarama eqqartuussisut illillumi eqqortuliornissaq pingaartinnerugissi qunutussutsimiit akiniarusunnermiillu. Angutaa narrujuummernermik kamannermillu anertikkartorujussuanngorpoq. Uumaanga uumasut uku silaqanngitsut nujuartat eqqartorpagut, suaarpoq. Tiaavulu marluk. Ata, ata, Henrik akilluni suaarpoq. Taamaattoqanngilaq. Aamma illit nalunngilat. Sunaana ersigigit imaluunniit kina? Unnuarsuaq taamatut ingerlavoq. Imminnut pisuuteqattaapput, imminnut kimigiisarfigeqqisarlutik. Ullaanngormat qasusorujussuupput isumaqatigiillutilli qanoq iliussanerlutik. Henrikip angunni oqaluttuussimavaa tigusanik oqaloqatiginnittarnerminik, uannulli oqaatigisani tamaasa angumminut oqaatiginagit. Oqaatsimik ataatsimilluunniit taanngilaa isumaqarluni siuaasatta kinguaarigaat. Mister Mowinckelimmi upperiumanavianngikkaluarpaa ernini silaqarluanngitsutut isigissallugu. Misterip ernermi ilisimassusia tulluusimaarutigisorujussuuaa, tupigutsaqalunilu tusaramiuk takornartat taakku oqaasii ilinniarsimagai. Oqiliallannguatsiaqaluni Henrik akueraa eqqartuunneqarnerani oqaluttaajumammat. Henrikip angunni ilungersorluni qinnuigaa sapinngisannguani tamaat isumaginiaqqullugu sakkortunerpaamik eqqartuunneqannginnissaat, tassa toqumut. Misteri nangaasunnguamik akuersivoq. Isumaliorsimanerluni inunnguakkului uku inuuginnarunik imminut iluaqutaanerussasut. Mister Mowinckelip oqaatsini eqqortippai. Tamatuma kinguninngua eqqartuussisoq illoqarfimmilu pisortaasut pulaarput. Inersuarmi qorsummi ataatsimoorlutik issiapput pasillersutut isikkoqarlutik mersornaqalutik. Mister Mowinckelip Grønlandimut angalaarsimaneq tusarnersaavilluni eqqartormagu. Danskit Norgemiullu naalagaaffiannut ataqqinaataallunilu tusaamasaalersitsinissaq eqqartorpaa. Eqqartorpaa nunap inatsisai eqqartuussisullu ajunngitsuliornermikkut Guuti kunngillu kiffartuutissagaat. Eqqartorpaa nunap inatsisai eqqartuussisullu ajunngitsuliornermikkut Guuti kunngilu kiffartuutissagaat illoqarfimmilu pisortaasut ataqqinaasissallugit. Inukulunnguit silaqanngitsut suliapilui eqqartuussisuni sukumiisumik paasiniarneqarpata naak iluamik uppernarsaatissaqanngikkaluartoq. Ilanngullugu oqaatigaa umiarsuup naalagaa Davis kuisimanngitsut toqutsisimanerarlugit unnerluutiginnittoq inuttut ilumoortutut ilisimaneqartuusoq. Kisiannili nappartanik orsunik imalinnik pingasunik peqquserluffigereeraluarsimagaani. Tamanna soqutaanngilaq, Mister Mowinckel nangippoq. Pingaarnerpaavoq naapertuilluartumik iliortoqarnissaa. Oqaaserpassuit atorlugit illoqarfimmi pisortaasut silatussusiat, ilisimassusiat, ilisimatuussutsillu siuarsarneqarnissaanik soqutigisaqarnerat nersualaarujussuarpai. Isumaqannguatsiavippoq illoqarfimmi pisortaasut paasigaat inukulunnguit ukua qaqutigoortut toqutaassagaluarpata ilisimatuussutsikkut qanoq annaasaqartoqartiginissaa. Naggataatigut ilisimassusiat nersualaaqqippaa, oqarlunili soorunami kuisimanngitsut oqaasii aatsaat tusakkatik ilisimasaqarfigissagaat ilimaginngikkini tamannalu tupinnanngitsoq. Ajukkukkaluarlunili ernini ilisimasaqaqisoq oqalutsitut neqeroorutigisinnaaneraarpaa nujuartat taakku oqaasii pissusiilu ernermi sivisuumik ilisimatusarfigisimammagit. Eqqartuussisoq illoqarfimmilu pisortaasut sivisuumik oqalugiarfigineqarnerminni allamik isumataartitaannguatsiarput. Pasipiluisutut isikkoqarunnaarlutik soqutiginnippalulerput. Eqqartuussisoq arlaleriarluni sikasartarpoq. Oqaatsitit silattoqaat, mester Mowinckel, arriitsumik oqarpoq. Nunaatilissuaq, eqqartuussisoq uagullu danskit Norgemiullu kunngiata aqqani kuisimanngitsut toqutsisimasutut unnerluutigisariaqarpagut. Paasivara aamma illit kissaatigiit inatsisit malinneqarnissaat. Ajunngilaq. Aperisariaqarpagilli ilisiitsuunerarlugit illoqarfitsinni tusatsiagarpassuit ilumoornersut. Inatsisini allassimavoq unnerluutiginnittoqaraangat ilisiitsuunermut uppernarsaatissaqassasoq. Taamatut uppernarsaatissaqarnersoq uanga ilisimanngilara illimmi. Oqartoqanngitsiarpoq. Taava mester Mowinckel aalajangersimarpaluttumik nipaqarluni akivoq: Naamik. Uppernarsaatissaanik ilisimasaqanngilanga. Soorlu eqqartuussisup nalunngikkaa kuisimanngitsut illoqarfimmut tikiunneqaramilli kalunneqarlutik parnaarussaapput. Qanoq ilillutik ilisiitsuliorsinnaagamik. Ajunngilaq, eqqartuussisoq nikuitigaluni oqarpoq. Imaallaat paasivarput palasi Absalon qanoq oqarfigissallutigu, taannami isumaqarpoq kuisimanngitsut taakku ilisiitsuusut. Kisianni nammineerluni uppernarsaatissaqartinngilai. Imaallaat paasivara palasi Absalon tassaasoq mesterimik siorasaarisimasoq. Tusaavara Henrik uattulli tupaallatsigaluni anersaarpallarujussuartoq. Eqqartuussinissaq tusarliunneqarmat illoqarfimmiut ilaat iluarusuttut, ilaat pakatsisut. Iluarusuttut tassaapput inuit isumaqarsimasup Saatanip ajortuliaasalu tamarmik eqqortussanngoraatik. Eqqissillutik sinissinnaanngorput, takornartat eqqartuunneqartussanngormata toqutsisimasutut ilisiitsutuunngitsoq. Pakatsisut tassaapput ilisiitsutut pillarneqarnissaannik ikuallagaanissaannillu neriuuteqarsimasut. Pakatsisut ilagaat palasi Absalon. Oqaluttarfimmiit suaartaatigiuarpaa Tiaulup iliornipilui Guutillu pillaanissaa taamaaliornermigut annilaangalersillunga. Henrilli tuppallersarpaannga. Sunnguamilluunniit uppernarsaatissaqanngilaq Christina. Kialluunniit uppernarsarsinnaanngilaa takornartannguakkuluit sumulluunniit imaluunniit kimulluunniit ajoqutaasimasut. Nalunngilat nunaatilissuaq eqqartuussisorlu oqarsimasut uppernarsaatissaqanngippat ilisiitsuunerarlugit unnerluutigineqarsinnaanngitsut. Kisiannimi palasi Absalon, ilungersutsallunga oqariaraluarpunga, Henrilli nipangersippaanga. Ersigissanngilat, ilisiitsuuneraanerit oqaluffimmut tunngassuteqanngillat. Itsat taamaakkaluarpoq, ullumikkulli eqqartuussisut, nipangeriataarpoq ilungersornera paasilerlugu. Tuikkut attorpaannga oqarlunilu: Suinuna Christina, sunaana ersigigit? Oqariaqattaaraluarlunga oqarneq sapilerpunga. Uanga, uanga, illit sugavit? Paaseriasaarpaa. Pinngitsaalisaallutit uppernarsaasinneqarsinnaavutit, aap. Kisianni nalunngilat ilumuunngitsut tamarmik. Christina, qiviannga. Qiviarsinnaanngilarali, isikka qullinik ulikkaarmata. Aammami isikka takullaqunnginnakkit. Oqaatigisinnaanngisarami isikkut takugaluarpagu, tassa nersut qaamigut nassulik, niaqquma iluani nipi takornartaq, ataatannik aliasuutiginninnera akiniaarusunneralu. Pussugutinut aamaartunut erserujussuarnera, nalunnginnakku tamakkununnga qunusaarneqassaguma qanorluunniit eqqunngitsigisunik nassuiaateqassallunga. Tassa misigissuserpassuit niaqquma iluani qalaartut eqqissisitsisinnaanngitsut. Taamaallaat qiaguma iluaqutigisinnaavara. Henrillumi marluulluta nalunngilarput palasip Absalonip piumasani pissagaluarpagu uanga kisima aalajangiisussanngussallunga Takornartat toqutaassanersut imaluunniit uanga toqutaassanerlunga. Eqqartuussisut aggerput illuaritsi, pigaartut suaartarput malitsigalugit angutit qernertunik atisalersorsimasut, Mister Mowinckel, Henrik uangalu. Aqquserngit inunnik nuannattunik ulikkaarput. Utoqqaat, inuusuttut, imerajuttut, arnapalaat, qinusartut naasorissaasullu, uillarnerit iliarsuillu eqqartuussivissamut malippaatigut. Inuit ivigarinnermut issaapput qularutiginagu aliikkutassaminnik kinguneqartumik eqqartuussinneqarnissaa. Ulluugami qaamagaluaqisoq uannut unnuatut taartigaaq. Soorlumi tassa uanga eqqartuunneqalersunga. Pisarnermissut tarrup ataani issiapput imminnut miluutivillutik. Parnaarusimaneqarfiannut iseratta nipaaruppoq. Nalunnanngilarli imminnut oqaluussimasut. Ikumatitat qaammaqqutit ine qaammarsarmassuk arnavissap isai takuakka, sapiippaloqalutillu unammillerpaluttut. Umiarsuaq ataataga ilaasorinagu tikimmalli nipi ilunniittoq aatsaat tusaqqilerparalusooq tuppallersaasoq asannippaluttoq. Aappillerpallappunga nuannaatsaatigalugu ataasiugattalusooq aappaatigulli kanngutsiallaatiginngitsoornagu nukissaaruttoorsinnaanera. Nukissaarutissanngilanga naamerluinnaq, qinuunga neriuutigalugu Guutip tusaajumassagaa inukulunnguaq naakkinartoq ajattugannguakkuluk kiffani palasi Absalon tusaanagu. Eqqartuussisut toqqissisimanngitsut issiavimminni illualaartaraat, inuillu amernik meqqulinnik atortut quilertagisutut isiorujussuartarlugit. Isaasigut nalunanngilaq maajugisorujussuugaat. Kisimeeqatigeriarlakka eqqartuussinerup ingerlanissaanik nassuiaanniassagakkit, Henrik qinuvoq erniinnarlu akuerineqarluni. Inimi tarrajuttumi tipeqisumit anipallannissartik kisiat eqqarsaatigaat, takornartat isaanik aalariarnimininnguartik tamarmik malittarineqartut aamma toqqissisimanngissutigijunarlugit. Eqqartuussiviup nillataartup ersilerseqqippaanga. Ini takisuujuvoq amitsoq avaanngunartoq, kajortunik taartunik qisunnik iigalik, qilaavalu silittorsuarnik paamik qernariinnarnik sukalik. Qaamanimineq igalaatigut qorsorpaluttutigut isaavoq. Eqqartuussisullu kiinaat pappiaratut pisoqqatut qarsungasumik qalipaateqalersillugit. Oqartoqassanatik utaqqipput nerrivissuup qisummik manngertumik sanaap tunuani. Iikkanili tarraat allaanngillat timmissat sului qernertut nuui amitsut. Qiiaammerpunga inimilu isersimasut mersernassusiat timinnut pulatertutullusooq misigalugu. Matup killingani issiavimmut takisuumut ingippunga tarrajuup ataani takuneqannginnerussagama. Kisimiissoriniarlunga palasi Absalon doktor Abrahamilu takulerpakka. Annilaarnermit uummatiga uningajavippoq, assakkalu nillertorujussuarmik aalartorujussuanngorlutik. Tassa maannakkorpiaq pisoqalernerluni. Tassalu atuagaq nangeqattaartoq Aallarussineq, immikkoortuni 15-iusuni immikkoortut arfineq-pingajuat. Tassannga atuakkiortuuvoq Norgemiu Mette Newth, kalaallisunngortitsillunilu atuffassisuuvoq Marianne Petersen. 2001-imi immiussaq. Nanginnera sisamanngorpat unnukkut.